Tini ba tamo swk ba tungkha, o satung ba tini tamo swk ba rikha. Tongoi suk kwrwi kha bwle, sorirok tungmani. Gami mamni bo gami mani. Bahai khe se bazar thangnai. Aswk satungo nogo bo mungsa phano kwrwi kha khorchorok. Kormoti khe bengjak tongwi kha haboi. O Kormoti! Kormoti! Bobo biyango bo habwi tongwi kha. O Kormoti! Oi. Hati bag tubui phaidi, ang bazar thangrana. Hindi, bag. Tam tam tuna nangno? Nogo khorcha ba kun kwrwi bwrwi gira mano. Berma, moso, piyaj, risun, tai joto se tuna nango, wansugwi naikha ang. Khe mui kothok rogo kisa tudi ta chaya baluk kha ba. Bahai mui kothok abo mangso rok da? Uswkang si nwng ba mangso bai mai chai paimani. Uswkang chamani le tabuk boro bohogo tong si ba. Tei boron mui kothok naituk tongjago khe teisa ani yago aswk rang kwrwi. Tini bo chana muchung ta, tubudi tini bo. Mangso chawi nini sori busu torwi thanga, nwng naisik da naikha nini sori no. Agi phuru o nwng keterena kai phai wngwi tongmani. Tabuk khai naila. Tun tuni hai khe khok thep hai wngwi tongkha buri bo. Ang khai to khok thep tun tuni hai no. Nwng khai tabuk bo sikla tongmung hai da ma tongjak, bwsa mangnani buphang thangkha, tabuk bo shirt butam se khulokjak, niji no kha naisik da naino. Wngkha, wngkha, aswk sana nangliya, tubuwano nini bagwi ang mangso, mai tuksa boksai toni di, ang bazar thang phaigrana. Dakon. Khanai se phaikha na bwle. Bachwi ba nogo da tongo sudu. Bachwi Kormoti nogo de? O, nogo no bwla. O, khanai se bwla, phadi nogo hapaidi. Ang nogo tongya khe boro thana ba, sal tung kutung rogo. Aswk di. Ari ta sari tung phla chuka. Ang nono sahor maka nogo tong phro call khai ore. Ang mari siti khrai gari thani. Tong bwle. Tung phla chuka, tong maliya. Iko hi, chungi bai da nungnani pipe bai. Uff, omorok khe hao se achugwi asam pare thik ra khe nungwi nango. Chair o hwnkhe aram nangya. O, nwng call khai phuru no ang jotono jai khai toni kha bwle, ready khai ton toni kha ta, nwng phaiyani hinwi. Phaidi bachwi yakho, nwng achuk phaidi ta. Hwnwi khe nung laiya ta, ang saichung khe nung laiya le. Nono naitugwi se nungnai phaimani hwnkhe. Dara nogo kwrwi sani, dori bo nogo phaikhe wngliya, dori dori. O khandai ang nangyo, nini dara phaikha hwnkhe olo khai ani bukhugo bahai rok mankha hwnkhe ang olo hinjaknai se. Phaida ba, kisa nung phaidi ta, kisa nungo bele bo saimiya. Phaidi, saichung khe aram nangya le. Nung bai khe hwnkhe o nokrani tursi belai laini nahai bukhugo warwi khibi ridi, boro bahai mano to. Bo boro saimano tong, phaidi phaidi phat phat achuk phaidi. Bo phaiya jaga. Paikhe pai thangani ani sak mejal sugai yango. Uff, o khanai somai bo yokliya, ang khali khali nwng se maya. Phungni toktwi baja kisa tongo, abo nahar phaigena, ganti nokni. Iko. Tam twi phege bachwi abo. Toktwi baja se phungni. Dei bachwi charge khe nagari ko. Bachwi chuwak le kaham no. Bwrwi bo kaham, chuwak bo kaham. Ang songma chuwak se khe kaham nwng sinai bwle chuwak ba. Thik kana wngkha, tao si bwkha thanda wng si pura. Ani yago ba jadu si tongo hwnkhe. Ba, bomtwi jadu rok abo bachwi, ano kisa phwrwngna ba. Phwrwngano khandai, tongna ba, ani kok thaisa se khwnagra di, belai nangkukma kok se, rang 4-5 hajar swk kam nang tongkha. Bachwi, rang to riwi mano, nwng le tamo aswk 4-5 hajar rang aswk urgent nangkha ba? Nono rang to ang rinai, phiya nwng rang ano teisa kiphil rina ja da na riya ja? Rang to kiphilwi riwano, abo se kisti kisti khai kwlainai ta. Abo tabuk nini dara bo Bo jugo 10,323 ni chakri kokmani tabuk khai biyal bai biyal mangsi rang puisa bo kwrwi kulok laiya, abo hai mangsi wng tong sio. Aste aste khe kisti kisti khe rang sui rio ang ta. Norok aswkno rangni biyar nang tongkha khe ba? Riban ta nono, buino riya phano nono ribana. Tamni le aswk wanai tongkha ba no? Aswk rang kwrwi wng tongkha khe, nwng aswk kosto wng tongkha khe, nwng bahai khe da thapa bai bahai khe tongkha, nwng ba aswk bwrwi kaham. Nwng ba bo bai mwchang ya le. Nwng ba ang hai rang gwnang bai se mwchang le. Nwng bahai khe bo bai tong mankha aswk kosto khe. Amswk bwrwi kaham rok. Nwng mwchang ba bo bai. Ani bihik hwnkhe nono rangni kobong suboi muthwi toni khamu rani hai khe. Aw, saimano khandai. Uff, nini thani rang tabuk tora tong, tongkhai ba tabukno kwlang thangsidi. Rang to ang nono tabuk riwi mano basoi. O kisa kisa khe rino jan khe ang nini thani rang naya kiphilwi. Rangni bodla se nwng ano tamo rina ba? Khandai, ang le nono tei tamo ri mana ba rangni bodla le, ani thani tei mungsa bo se kwrwi hinkhe. Basoi, nini thani busuk muiloban manwi tong, nwng sai da man rijaknai. Manik muktani sarai ponto dam ni manwi tong nini thani, nwng sai simi ya kho. Nini kokno ang kaham khe buji maya kho khandai. Ani thani to manik mukta bo kwrwi, rang puisa bo kwrwi, ani sakno bade tei mungsa bo se kwrwi. Omono nango ta bachoi. Manik mukta ni sarai bo dam, rang puisa ni sarai bo dam amo. Nwng obo tamo sama kok kwlai khe khandai, ang ba tabuk se buji man bele, bui saima khe tamo wngnai sa. Hei, sabo saimana to. Khandai ni kunu record kwrwi kho tabuk bo. Kebo lomya khandai no. Kebo saimaya, phaidi. Gana achuk phaidi. Dori ba. Do khe yakon ta. Do akon rang siri gadi hinkhe. Hei, nwng rangni bagwi no chinta nang tong. Yang kiya jabi giri. Yang phari. Bachoi motom si khorsa sugra no khong khai. O bachoi. Hai, norok tamo tong lai sa oro? Nung khe borok sa? Khandai, pat pat khandai. Bachoi. Nung khe tamo sa? Dara phai khe ang joto sai ribai nai. Norok kwnwi ni tongmung sitra no ang paro joto no sai ribai nai. Dara no to sanai no sanai. Haya ko mwnai bibi se khna gadi ani kok se. Ani mokolo yong hama se khandai karina nai tong bwle, nwng bo sai maya o aswk majra ta berdi. O bachoi kok samani kok soino mwnai. Au, abono nukmani. Swi buku hai khe suhorwi thangmani. Tamo abo bwslai bai da mokolni yong karina nai tong. Amo ba ang bukhuk bai si supnani bagwi thango. Tamo abono mokol mukumjak nukmani ta, bo mokolo sup bihiya lucha bat pat kwthang. Hai, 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 omo tamo wnglai kha, kwpal ani bwsai saima khe tamo wngnani, kwpal. Khanai batpar, kaisa manjak oro. Kwpal, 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 ani bwsai. Bachoi, norok no tongmung bo swlai di. Agini simi no khnajak, norok o khanda beri norok khoroknwi ni o tongmung no. Tini le pura mokol bai nuksuk kha. Aboni bagwi maaf kwrwi, ang dara no sana se nango. Thwina nang khe thwiya nang bo, nogo no hap tong sima hamo. Hai, da thapa se bwle. Ayang biyang thangsa bo. Tamo aswk siring siring sa. Bono bachwi ni tongmung no saimaya da bo ba. Ang ba saimang khana hinwi si saya tongo. Saimaya khuna bo. Mihinwi no sawi ma honai omo. O da thapa! Tam sade. Yang kisa phai thang bai de, kok thaisa tongo nung bai. Tamo bahai kok? Ari nung bai kaisa nangkukma kok tongo. Nung tamo swk siya hai wng tongkha hino. Hai, tam kok ba sadi. Kokno nung sukrubui sana rwngya da ano? Tam siya rwngwi sai tongsa nung ano? O Oh, hwnkhe nwng hai se, hwnkhe ang se saliya ta. Sadi, nangmani kok no wngna, ang bo sai mano, nwng ano nangmani kok no sanani wngna. Sadi. O Khandai nwng nogo thangya da? Bono bahai khe chuak nungnani jaga rok rikha nwng. Achuknani jaga rok bahai khe rikha. Nwng kisa phano saimaya da? Tamo kha ba? Kisa phano saimaya. Saimaya bele mungsa phano ang. Wngkha, nwngno borok hwnkhe. O Khandai wngkha, o parani pura paithak sini paithak, paithak sini paithak. Sresto batpar hwnkhe batpar. Khandai to chini nogo daily no thango ang bo sigo. Nwng tamo sana naikha ang kisa phano buji maya kho. Khwnadi da Thapa, o dino ang nwng nogo thangphuru, nwng to nogo kwrwi. Chuak paina hin thangphuru, kam khaima lengsuka hinwi. Hinkhe khe o dino thangphuru, nwng nokni bachwi khai, abe sidda imang nukjak hai khe mukumjak. O Khandai khai, sosoi, swi bukhuk kolokma hai khe, bukhuk suhor thangmani, bai motom sutwi sutwi able ang thang nugrikha, sabo si oboni swkang da motom suwi paikha. Hinkhe ano nukha kono borok, atomsa wng thanglai khe to, ulo khai, mukhang pailai ang tongkha lachijak laimani. Sosoi abi sidda. Ri hoka phungni phungta amang bo, tabuk nuksi tam khainai khaya, bichar nainai, achar nainai, bichar naikhe ano sahordi tang phainani ang, ade. Mora chukmano. Ang nogo simi thangrana. Bono ang tabuk thangkha khe twi khani khani ang supragano. Hai phano Khandai le chini nogo thangma le thango. Phiya ba ang bai kok kaham kaham no sawi kiphilwi phai nogo. Nwng ba kubui da sai tongkha na chengra sai tongkha? O, nwng ani kok no bises chaya. Tamo ang nono kumui da kwlai, nono chengra thungnani. Ani o mokol bai thangbai nuk phaikha. Nukmani kwrwi kha o mokol si sok thantuk. Phungni phung tamo riwi phaikha abe. Bono ma buma kwrwi kha ani yak si sok thantuk. Nini kok to kubui no wngna. Nwng to ano waisa phano chengra to sama kwrwi. Nini expression nugwi no ang sai mankha ta. Phiya ba ang nogo thangwi bono amjogwi naino. Khandai to phainai chini nogo tei waisa. Nugwi manjakmani poti. Bono ang bahai khe bu. Twi khani khani bono ang buano. O ma twi, o ma twi hinwi. Ei, nwng tabuk da saiman. Kaham khe uansugwi naidi. Nini bihikno swnamdi, swnamdi. Jodi nwng swnam maya hinkhe kai, parani lukurokni yago yapharwi ridi. Nini bihikno nari somiti naharwi suprak rinai, Khandaino kha chwng supraknai. Borokni o tongmungno jodi swnamya hinkhe khe, parani tei borokrokbo surungnai bwle, ulo khe para dunam bodnam wngnai. Bibi, hinkhe ang tabuk thangnai. Borokno ang naichomwi nainai. Jodi no manjakha hinkhe, Khandai bai ani bihik manjakha hinkhe, ani to tei kunu lama kwrwi. Ang bichar no ma nainai norokni yagono. Hinkhe ang thangkha, ang norokno jephuru phano ring mano do. Akon. Sala. Khandai khe tabuk bahai khe chithani tangjak. Bono agini simi naichom tongmani. Bahut naikha. Tabuk khe tei yokliya. Bekereng sukrung tangsinai. Hai, da Thapa biyang ni la. Ang khe tabuk ni nong phai bwla, basui bai chuwak tuksa nunglai phaikha chwng. Tabuk tei tuksa naiya hin tong ta, nwng bai nunglai hin tongo tabuk khe. Tei chuwak chuwak naharna nangya. Ang chuwak rok kar ribaikha joto. Nwng khai bophuru a nogo thangwi tongo sa. Tei chini nogo ta phaisidi. Ang chajakliya. Daily daily chuwak nungnani paran borok rok ano hamya sasuka. Tini phaikha phaikha. Khwnano hoite ta phaisidi. Bujigra Khandai. Bujiwi kaham khe thangdi. Hai, tamo kok da Thapa ni no bo. Waisa phano khwnaya ko. Tamo nwng agi rogo atwi kok se bwle, tamo tini atwi sai tongkha cha. Rang rokni kunu problem rok ya to. Rang rwkhe nwng ano sana ba, ang riwano. Khandai, nini thani rang nawi mang da ani bihik bwsano ang chadi tini. Ani rang si chabaiya ang. Ani samung khlaimani, ani yak bai kamai khlaimani rang si ang chabaiya. Nwng bo aswk rang tongo hinoi, rangni pickup ta phunukdi. Nini rang nini thani no tonidi. Ang nini rang nangya. Bujikha da? Ang nono tamo sa nwng bo bujikha, Khwnani simi chini nogo ta phaichidi. Bujikha da? Tamo da Thapa, norok kebo da kunu kisu sa? Naki keha chwng nono kunu kok sai rohoro? Ang to nini nukhungo kunu hor thepana naiya kho. Nwng le tamni aswk ano chajakya wngkha ba? Tamo hwnba kok nini bo? Kunu phano buji mani ang le. Tamo saka nwng abo? Khandai, kebo to kunu sayo. Hai phano parani borok rok nwng daily daily phaio hinoi ano hamya sao. Hinkhe ba aboni bagwi se ang nono aswk regular ta phaidi hino chini nogo. Waisa waisa phaidi. Ang nono kunu saya bele, waisa waisa phaima bai. Tamo hinmani kok nini abo? Nwng to agi waisa phano otwi kok saya. Nono kaisa chukchi pin dai rohor kana. Wngkha Khandai, hai phano no aswk chini nogo daily daily ta phaidi ta. Parani borok rok ano hamya sao, aboni bagwi se ang nono sao. Hinkhe ang tabuk nogo thangsinai, watwi rokbo phaina nai tongkha, nono thangsidi. Thik ase bhai. Do. Okay, okay. Do, akon thangkha do. Thik ase.